Götürün. Dündar, Hazal'ı tutukla. Kayılması çayır çayır yanacak. Yettin Bey. Ne babanın ne de kardeşlerimizin kanı yerde kanmayacak. Şehit olup kardeşime kavuşmak isterim. Er otağına kim yerleşecek karar veresin Ertuğrul Gazi. Nikola şeytanı harekete geçmiş bile. Bizans'tan mühimmat getirir. Uçan ateş derler. Nice kaleyi alırken bu tozdan çokça kullandılar. Müsaade et. Bu gece kaleye gireyim, o iti alayım baba. Osman'ı bekleyeceğiz. Geldi. Elleri bağlı bir adama nasıl saldırdığını herkes görsün. Etme kardeşim. Pusatımızın erişemediği yerde aklımızla iş göreceğiz. Çakal inine gider. Vazifesi emir yoktu. Osman nerede? Kaçtı. Çakalın sahibi belli oldu bey. Haydi!